American သံရုံး na lit nga ai ni hte hkrum ai shaloi tsun sai. Ya nanhte Myen mung asuya hpe karum ai ngu chyawm gaw, mung masa re. Rai timung, Myen mung hpyen dap hpe karum ai hpe gaw anhte n ra sharawng ai ngu na anhte asan tsun ai. Htai gaw, hpyen shaman ai gaw nanhte ndai woi bang na nga jang gaw, anhte gaw n ra sharawng ai ngu na anhte tsun dan ai. Ndai hku na, American hpe, UK hpe anhte shaga ai ngu gaw, anhte a baw shatai na matu n re. Ra ai lam ni hpe anhte tang madun nna, jahkrup nna, anhte hpyi shawn nna, ninghkap ra hpe mung ninghkap nna, dai majaw anhte hpyi shawn ai re, saw shaga ai re. UK hpe labau hta hkan nna anhte saw shaga ai lam re. Moi anhte kaga ga nga lai wa ai ni re. Myen mung hpe mung maden nna, Mandalay kaw du hkra sa up sha hpang shi, anhte bum ga de du lung wa ai. Mawa mung jarit de shani na matu shi shakut nna, anhte bum ga ni hpe shaning na na wa up sha kau da. Anhte kaga ga nga ai ni hpe, governor langai mi na npu kaw up hkang masa jashawn nna anhte hpe up hkang taw nga ai. Dai hpang, General Aung San hte anhte du salang ni jawm myit hkrum nna, rau shanglawt jawm la ai shaloi, Inglik asuya kaw na shanglawt jawm la ai. Kaning re ai myit hkrum ai lam ni hte shanglawt jawm la ai ngu hpe, Inglik asuya wa chye ai, shi jaw kau da re. Dai majaw anhte shi hpe shaga ai shaloi, anhte a matu ngang kang ai sakse tai ya rit, ngu nna shaga ai lam re. Moi ndai amyu ni kaga ga nga ai amyu re ai, ngu hpe shi tsun ya ra ai. Kaga ga nga ai amyu ni re ai majaw, ya moi dan ai ga sadi mung nga ai re ai majaw, ndai ni shanhte lagaw, shanhte tsap lu ai, tinang a gam maka hpe tinang dawdan lu ai ahkang aya sha gaw, jaw ra ai, ngu ai ndai shi tsun ya ra ai. Ndai sha pyi n lu jang, ndai amyu ni gaw rau n mai nga ai ni re ngu ma, shi sha mai tsun ya. Dai majaw anhte shi hpe shaga ai re. Mawa mungdan asuya hte anhte hka n mai ai ni re. Lamu ga jarit grai galu hkra na anhte matut ai. Anhte ginru ginsa labau mung, wora maga hku yu hkrat wa. Mungdan kaba langai mi re. Anhte amyu ni htawt hkran ndai hkran gaw anhte nga ai. Rai timung, dai ni anhte jahkrup la ra ai lam ni law law naw nga ai. Anhte hpe rawt malan ai bungli hta shi karum mayu ai myit grai wa rawng na lam n nga ai. Mungdan kaba langai a masa hku na yu jang, anhte hpe ra n rawng karum na ngu ai, n mai byin ai. Rai timung, shi hte anhte n mai hka ai. Ndai zawn e masa ni nga ai majaw, anhte, nang mung mungdan kaba langai mi re ai, jarit mung nang hte matut nga ai. Dai majaw nang anhte hte shang lawm nna ndai amu kaw hparan ya rit. Nnan majan byin ai hte, Mawa asuya hpe anhte lang law law tsun ai. Shi n mai byin na rai timung, anhte tsun ai. December shata hta majan mana maka laja wa ai shaloi, shi hku na gara hku mung n mai shang sai ngu hpe anhte mu mada ai hte maren anhte mungkan de anhte sa tsun wa ai lam re. Ndai zawn re na, mungdan ni hpe anhte saw shaga lam galaw ai ngu na tsun dan mayu ai. Anhte mung masa bawng ban na ngu na anhte galoi mung tsun nga ai. Gap hkat jahkring ai bungli hpe anhte madung n tawn ai ngu na tsun ai. Ya, dai ni anhte Myitkyina kaw lai wa sai, 28 kaw na 30 hta anhte lawng lam sanit hpe anhte sen htu ai. Ndai gap hkat jahkring ai ga sadi n re ai ngu na, asan sha e anhte chye na tawn da na matu tsun mayu ai. Anhte dat kasa ni hte e, Myen mung dat kasa hpung ni galaw ra ai bungli amyu sanit hpe sen htu tawn da, ndai ni galaw ga, ngu na sen htu da re. Gap hkat jahkring sen htu ai n re, majan shazim da n re. KIO hte Myen mung asuya sen htu ai lam n re. Dat kasa hpung ni shada sen htu ai lam re. Rai timung, ndai kaw na hkan nna anhte bungli ni hpe matut nna galaw sa mat wa ra ai. Anhte zuphpawng gaw, anhte asan sha tsun ai gaw, anhte gap hkat jahkring ai sen htu na matu, rai n mai byin ai. Rai n mai byin ai ngu hta lawng lam lahkawng nga. Langai mi gaw, 17 ning tup nna mahkrum madup a majaw re ai. Lahkawng hta gaw, anhte myit ai lam, i, anhte ra sharawng ai lam, hpa mung rai n mu mada ai. Gap hkat jahkring nna hpa baw galaw na rai ta, ngu na anhte san ai. Lai wa sai ten hta hpa mung n bawng ai. Jahkring ga sha nga ai. Rai timung, ya gaw mung masa bawng ban ga. Rai timung, mung masa bawng ban ga ngu gaw kaning re hpe tsun ai. Gap hkat jahkring da na, 2008 ning, Constitution hpe gara hku hkan nang ra ai, ra lata poi gara hku shang ra ai, ngu hpe bawng ban na matu kun, dai hku re nga jang gaw, n mai byin ai, anhte ya hte na zuphpawng gaw asan tsun sai. Majan ni hpe shazim tawn da nna, mung masa ladat hku bawng ban na nga jang gaw, sen htu na bungli hpe ne myit yu na, ngu na tsun da. Mungkan a tara gaw, mung masa bawng ban na nga jang, sen htu na bawng ban mat wa. Dai ni anhte gaw, sen n htu ga, kalang ta mung masa bawng ban ga, ngu na tsun da. Mungdan langai lahkawng nga ai. Rai timung, ndai gaw mungdan ni re, anhte zawn e rawt malan ni n re. Egypt hte Israel zawn e ni, 74 ning na majan gaw, gap hkat jahkring sen n htu ai, bawng ban ai. Tawng Korea hte Myau Korea, gap hkat jahkring sen n htu na bawng ban ai. Rai timung, ndai ni gaw mungdan ni re, asuya nga na nga ni re. Dai ni anhte asuya n rai timung, anhte rawt malan ai ni mung, ndai hku na tsun shaga nga ai gaw, dai ni machyi na kaw e, ndai hpe bawng ban wa ai atsang gaw, wa du nga ai. Dai majaw, dai ni anhte tsun ai gaw, mung masa bawng ban ga. Mai ai, mung masa bawng ban ga nga jang, hpa baw rai ta? Anhte ra ai ahkaw ahkang lam ni hpe bawng ban na matu re. Mi sha tsun ai i, taingyintha ngu ai ni gaw, lu la ging ai ahkaw ahkang nga ai. Rai timung, anhte hpe n jaw ai. Lahkawng hta taingyintha ngu ai lachyum hpe atsawm n shaleng ai. Amyu lakung hku na mahtang shanem kau jang gaw, Myen mung gaw taingyintha n nga mat jang, taingyintha ahkaw ahkang gara hku jaw na, ndai zawn ai lam ni hpe anhte bawng ban na, kai nang taingyintha ngu hpa baw rai ta? Dai ni KIO kaw na yaw shada lam gaw, ahkyehkan upade hpe gram na matu n re ai ngu hpe anhte galoi myit dum nga ra, yui kau poi shang na matu n re ai. Dai ni anhte nkau mi, amyu sha lam yan galaw ai ni nkau mi galaw let e, manang ni dai maga de ga baw shading jang, dai de du mat wa. Rai jang gaw, kai dang gaw nanhte yui kau poi shang mu, nga. Yui kau poi shang na, gawngwi sup, sup, sup rai na galaw mat wa mu, nga tsun ai i. Nkau mi dai hpe rai na zawn zawn shadu ai. Nkau mi, ya ndai, anhte KIO kaw na matsun nga, 2008 Constitution hpe anhte n ra sharawng ai ngu na asan tsun da chyalu re ai. Shaloi shi mung, kai shaloi gaw ndai gram ga i, gram ai ngu gaw, hluttaw kaw gram ra ai, referendum galaw ra ai, ngut jang e, zuphpawng ni galaw, hluttaw kata kaw bawng ban na mai gram ai, gade ning na na, anhte nkau mi dai maga de myit du mat ai. Dai ni anhte myit dum da ra gaw, anhte yaw shada lam gaw, Constitution gram na matu n re ai, yui kau poi shang na matu n re ai, anhte lu ging ai ahkaw ahkang, ahkang aya hpe anhte lu na matu re ai. Mung masa bawng ban ai shaloi ndai hpe bawng ban na matu re ai. Ya ndai KIO kaw na ndai hpe hkyen na, ndai hku hkyen ai shaloi, mi hta tsun ai hte maren, KIO chyu sha n mai galaw mat wa sai. Chye ai masha ni galaw lawm ra ai, amyu sha lam hta myit lawm ai ni shang galaw ra ai, shara shagu de nga anhte amyu sha ni galaw ra ai. Dai majaw anhte gaw, ndai lang na zuphpawng gaw anhte shada myit hkrum ai gaw, ndai technical team hpaw ga ngu na myit hkrum ai. Technical team ngu ai gaw, anhte Jinghpaw hku tsun ga nga jang gaw, ndai hkrang shabyin shatai ya lu ai machyoi hpaji chye ai hpung ni hpe mahkawng da ai hpung ngu na tsun yang n shut na re. Mi hta tsun ai zawn, anhte gaw gap hkat gaw n jahkring na, rai timung, majan hpe jahpa kau mayu ai, ngu na anhte tsun ai. Shaloi ndai majan jahpa hkra hkra hku di na kun? Tam yu ra, anhte mungkan a tara hpe yu ra ai, anhte myit ra ai lam hpe sawn yu ra ai. Ngut jang, hkrang gran shapraw ra, shi de bawng ban ra, myit hkrum jang, kai ndai hku galaw ga. Ya anhte tsun ai gaw, shawng lam majan pa yu reng rung hpaw na, ngu na tsun ai. Shanhte mung myit hkrum sai ndai hpe, mu a hpyin dabaw tu di, ngu na anhte dawdan ai kaw sen jawm htu da. Hpa majaw mu a hpyin dabaw tu di ngu a ta? Naw galaw ra ai ninggam law law nga, gara kaw hpaw na, kadai ni hte hpaw shabawn na, hpa baw bungli lit la na, mung shawa hpe gara hku chye shangun na, mungkan hpe gara hku chye shangun na, law law naw galaw ra. Shaloi anhte KIO chyu sha, anhte daksa hpung ni chyu sha galaw n mai wa. Shaloi gaw machyoi hpaji chye ai ni hte ndai hpe hkrang gran na matu uhpung langai hpaw ra. Gai, shaloi gaw, Namsan Yang kaw hpaw na kun, i, Kut Hkai kaw rung dung na kun, marai gade dung na, kadai hpe kaning ngu nga na, mung shawa hpe kaning ngu tsun shaga na, ja gumhpraw kanang na tam na, tara gara hku jahkrat na, kadai ahkyak la na ndai hten wa yang, ndai zawn re ai ni hpe galaw na matu gaw, machyoi hpaji chye ai ni hte anhte jawm galaw ra. Dai majaw, technical team hpaw na, ya anhte 17 ya shani, ndai kaw e, ndai zawn re ai hte seng nna myit lawm ai, chye ai salang nkau mi anhte shaga tawn da. Shaga nna anhte nang kaw dat kasa hpung ni hte, anhte ndai ni hte jawm hpawng na, ndai kaw e hkrang hpe anhte ntsa lam ngut sa nga jang, ginjaw komiti hpe anhte tang madun na, ginjaw komiti kaw na shagrin ya jang, anhte mung shawa kanu kawa ni hte myit lawm ai ni hpe anhte kalang mi bai ndai tang madun hparan dan rai nna, tatut hkrang shapraw sa wa na re. Ndai hku na galaw na matu anhte komiti langai i, machyoi hpaji chye ai hte hpaw na matu, anhte hkyen nga ai. Lahkawng hta mung masa bawng ban ai shaloi, anhte wa myit ra gaw, anhte ra ai ahkang aya na matu nga jang, gaw da ai tara re ai. Anhte gaw gaw da ai tara ni ka jinghkum da ra. Nanhte Kachin ni hpa baw ra re ta nga jang, anhte ra ai ndai re ai ngu na madun lu ra. Ndai na matu anhte tau hkyen shajin ai lam ni galaw nga ai. Anhte gaw tara masa hte seng nna, anhte gaw, nang gaw magam dap langai mi nga ai rai timung, anhte gaw masha n hkum ai i, machyoi hpaji chye ai ni law law n nga ai anhte gaw. Dai ni anhte ndai hpe shakut nna, anhte galaw nga ai. Ya anhte nang gaw, ndai mare buga de na, ramma ni hte, ndai gaw, anhte Legal Aid Network ngu ai, tara masa hte seng ai, gaw da ai tara ni hte seng ai hpe hka ja ai, ndai hpung langai hpe anhte Mai Ja Yang kaw e hpaw shabawn tawn da ai. KIO hpe hpaji jaw nga na matu, hpaji jaw hpung i, think tank group ngu langai mi anhte hpaw tawn da ai. Dai majaw ya, KIO hpe mung masa, amyu sha masa hku hpaji jaw nga na gaw, think tank group hte kanu kawa ni re ai. Ndai amyu sha lam kaw myit lawm ai ni kanu kawa ni kadai mung hpaji jaw nga mai ai. Lahkawng hta, anhte galaw sa wa ai bungli ni hpe jaw nga ai kun, n jaw nga ai kun, mungkan kaw na galaw ai hkrang hte bung pre nga ai kun ngu ni hpe dinglik nna masing jahkrat ya na matu gaw, technical team re ai. Anhte ra ai gaw da ai tara lam ni hpe hkum dingnum ka nna ginjaw hpe lajang ya hkyen ya na matu gaw, ndai Legal Aid Network ngu ai ndai ni re ai, ndai hku di na anhte ya hkyen shajin nga ai. Mung masa bawng ban ai ngu shaloi ndai ni lawm ra. Ya anhte nkau mi, mung masa hka ja ai ni na yu ni nga ai. Indonesia sinna maga de Muslim amyu sha ni Aceh ngu ni nga ai. Masha wan 4 jan nga ai. Wan 5 n du lu ai. Ndai ni Dutch ni mungdan sa up sha kaw na rawt malan jawm galaw nna, anhte zawn zawn sha re ai. Maren mara ahkaw ahkang hte rau nga ga, ngu na, Indonesia ni hte ga sadi la nna, Dutch ni kaw na shanglawt jawm la, jawm gasat re ai hpang shanhte ra a ahkaw ahkang n lu mat nna, ya lai wa sai, gade n na ai shaning ni kaw sha, Aceh ni ahkaw ahkang ram ram lu ai. Dabyi htawng sanit re ai, Indonesia. Rai timung, Aceh pyi ne gaw, federal a ahkang aya hpring tsup lu nna, dai ni hparan la lu ai. Dai ni anhte a amyu sha lam hkawm ai shaloi, gade daram naw aten na na kadai n chye lu ai. Anhte ya asak kaba sai gumgai dingla ni kalang lang myit ru ai i. Anhte gaw asak kaba sai gaw mu kau da na rai kun, mani sha pyi gumgai langai mi ngai dai tsun ai. Dai gaw ngai shi hpe tsun dan ai i, myit htum na matu gaw n re ai ngu, ya anhte galaw nga ai ninggam gaw nambat langai kaw du sai. Nambat lahkawng hpe pri nem ai hku anhte galaw lu jang gaw, 10 ning hte 15 ning nga jang masa ndai ram ram htuk wa na re, ngu na tsun yang, kat dai gaw ngai gaw n mu kau da na sai i, na. Anhte gade ram galu na n chye. Dai majaw, kaning re ninggam kaw tsap nna da hpran na na kun ngu ma anhte n chye tsun ai. Rai timung, anhte mi sha tsun ai hte maren, anhte galaw ai lam tengman ai, lu ra ai ngu hpe, anhte gaw dingyang kraw hta bang da ra. Moya hkan na, zuphpawng hkan mung tsun ai hte maren, dai ni anhte chyu n rai mat sai, kaga ni hte bungli jawm galaw shaloi, bungli nkau mi hpe n-gup kaw n tsun shapraw ai sha, anhte galaw ra ai lam law law nga ai. Awm dawm, shani shagu n tsun ra ai anhte. Kalang mi tsun jang yawng chye na sai i, anhte ra ai awm dawm re, bungli galaw anhte. Jinghpaw ga n chye wa sai nga na, kadai hpe mara shagun na anhte? Anhte shaga ra bungli sha re. Jinghpaw laika n chye sai kadai hpe tsun na, anhte sharin ra ai re. Kadai hpe mara shagun nga na? Wora maga de du na ninggam gaw anhte gara kaw tsap nna, gara kaw da hpran na? Rai timung, dai ni anhte asan sha tsun ra gaw, anhte shanglawt la ra ai amyu re ngu hpe asan tsun ra. Ya hte shawa hpawng hkan mung tsun ai, asuya ni hpe mung tsun ai. Anhte hpyi nga gaw, ya ndai, tinang lagaw tinang tsap nna, tinang a gam maka hpe dawdan lu ai i, jet ai munghpawm ngu na anhte lang ai la. Jet ai munghpawm kata kaw maren mara rau nga lu ai, federal ahkang aya anhte hpyi ai. Ndai n lu jang anhte myit n dik na re, ngu na anhte dai ni asan sha tsun nga. Ya dai ni mung masa kasup ai shaloi, policy hpe kalang sha tsun ai, ngut jang, tatut galaw ai, ndai hpe anhte myit dum ra. Ya, anhte hte jahkrup nga ai, Wunji U Aung Min ni na policy gaw, moi shanhte nnan hpaw hpang shaloi, shi laika gaw n dau da sai, ninggam masum lawm ai shanhte ma. Dai majaw, shanhte na gaw, dat kasa hpung ngu na pyi yak ai. Anhte KIO gaw dat kasa hpung ngu ai re. Jahkrup yu, jahkrup yu, jahkrup yu, i. Shanhte na gaw dat kasa hpung ngu na pyi gaw, shanhte na gaw ndai ငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးရေးအဖွဲ့ nga rai nga. Rai timung, shanhte gaw bungli tup hkrak nga ai. Laknak lang ai ni hpe laknak n lang hkra galaw ra ai. ရွေးကောက်ပွဲ shang hkra galaw ra ai. အခြေခံဥပဒေ 2008 kata de shang hkra shakut ra ai ngu ai. Tup hkrak masat da ya lit nga ai hpung re ai. Dai majaw, Mani Shwe Li zuphpawng gaw, shanhte hpe ngai tsun ai, nanhte gaw ngu, peace team i, ငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးရေးအဖွဲ့ pyi n re ai, nanhte gaw bungli nga chyalu re ai. Rai tim, nanhte hpe anhte chyinghka lam hku na sawn ai. Ndai chyinghka lam kaw na lai di nna, anhte bawng ban la na hpe ra sharawng ai ngu na tsun ai, ndai hpe anhte myit dum ra. Hpa majaw ndai hpe tsun na ta ngu yang, mi ha tsun ai zawn, dai ni anhte masin salum hta anhte machyu na galoi mung tsun nga ai, myit hta rawng ai lam re ai, ra ai shaloi shadum mu, n ra ai gaw majoi hkum tsun. Anhte tatut bungli galaw ra ai, ndai hpe myit dum shangun mayu ai. Hpa majaw, nambat lahkawng ninggam ram ram ahkyak ai. Mani anhte Myitkyina na du wa shana de, shawa hpawng kaw tsun ai. Ndai lang, anhte ninggam langai kaw wa kabye lu ai, dahpran shara re ndai, awng dang ai lam ngu na anhte tsun na naw yak ai, dahpran shara langai lu sai, ndai hpe n mai jahten kau ai. Matut na sa na bungli kaw madat mara lam law law nga ra, anhte magam dap ni, magam gun ni, madat mara lam law law nga ra. Asak du baw, anhte ruyak jam jau law law hte gawde da arang re. Marai langai mi madat mara lam n nga ai majaw, uhpung langai mi madat mara lam n nga ai majaw, mi na shara de bai du mat na, ndai anhte ram ram sadi ra. Dai majaw madat mara lam ngu na ndai hpe tsun ai. Ndai hku galaw sa wa shaloi mi ha tsun hte maren, mung shawa ni mung madat mara lam nga ra, shang lawm ai lam nga ra. Anhte ruyak jam jau hkrum ai, aten lahkawng ning ngu ai loi ai n re ai, anhte ram ram myit pu e, ruyak hkrum ai. Rai timung, aten galu na matu myit na anhte hkam sharang lu ai majaw, dai ni anhte ndai ninggam langai kaw wa du ai ngu hpe matut nna, n-gun ta ting na matu kahtap tsun mayu ai lam re. Anhte dai ni hpyen yen dabang ni law law nga ai. Asuya up hkang nga ai, myu mare de nga ai, anhte ginra kaw nga ai. Mungkan a tara gaw hpyen yen ai ni hpe tinang a dum nta de bai alawan lu wa ra ai, wa nga lu ra ai, ngu na tsun ai. Rai timung, ndai hku tsun ai shaloi, shim lam hpe galoi mung tsun shalawm ai. Shim lam kadai jaw lu ai? Maga lahkawng na hkam jahka gade ram jaw lu ai, ngu ntsa gaw, shadawn shadang tawn ai re. Ya hte na zuphpawng gaw anhte hpyen yen dabang kaw du nga ai ni hpe, tinang a buga de e shim ai hku, simsa ai hku, wa nga lu na lam hpe shada jahkrup nna galaw na, ngu na myit hkrum da. Wa nga mai sai ngu ai n re ai. Wa nga shangun mayu ai i? Anhte, nanhte kanu kawa ni hpe tinang a mare buga kaw wa nga shangun mayu ai. Rai timung, shim ra, jahkring nang bai hprawng, jahkring nang bai hprawng, i, ya, naw wa taw nga, hpa rai n rai wa nga, kalang mi bai hprawng ra, i, anhte a amyu sha lam mung hpa n lu galaw, mare buga lam mung hpa n lu galaw rai gaw, hpa rai na anhte wa nga na, Mare buga kaw wa nga jam jau na rai yang gaw, hpa rai na, i, anhte ndai kaw mahtang, tinang ra ai lam ni hpe shakut nna, galaw mat wa, rai sai i, rai sai nga jang, wa na rai nga le. Rai timung, mungkan kaw dai ni anhte, ndai ni gaw, rai n mai wa, rai hkum wa, anhte ahkang n jaw ai ngu na, n mai tsun ai. Dai majaw ya anhte tsun ai gaw, jahkrup yu ga, maga lahkawng hkam jahka jaw lu ai kahtawng nkau mi hpe anhte kasi madun lu hkra, i, lata yu na, gara kahtawng gaw, shanhte asuya tai nga ai ni mung, hkam jahka jaw lu ai kun? Anhte mung hkam jahka jaw lu ai kun? Mare masha ni gaw wa nga gwi ai kun? Wa nga jang, kadai lit la ya na? Ya hte sha, anhte bai wa maga, du tai hmu hte, shanhte machyi na na, wunji ni, tsawmra mi anhte hte rau mawdaw jawn ai, namsan yang du shaloi ngai shanhte hpe tsun ai. Kai, nanhte yu u, ya anhte mare buga bai wa nga na matu tsun sai, dum nta ndai ni, kadai wa na? Gara hku gaw gap ya na? I, gumhpraw kadai shaw na? Jawng kadai gap ya na? Mung shawa ni lama wa ndai hpyi wa yang, anhte kadai lit la na? Ya anhte na shawa hte seng ai shara, i, akyu hpyi bum zawn re ni, nawku jawng wang zawn re ni hkan e, jawng zawn re ni hkan e, hpyen dap de da, yen ya na kun? Mung shawa ni gaw ndai hpyi wa na hpa re ai? Dai, anhte nawku jawng na yen ya rit, nanhte dai hta n yen yang gaw, anhte n wa na? Nanhte asuya ni mung majan n shabyin na kun? KIA ni mung kaja wa majan n shabyin sa na kun? San jang, anhte hkam jahka jaw lu sai i? Dai majaw, mi hpa tsun ai, anhte shada jahkrup la ra ai lam law law re. Anhte ra ai lam ni hpe hkum tsup hkra rai n lu jahkrup la nna, lama ma hpe myit hkrum kau dat ai ngu gaw, grai yak ai. Ndai mi hpa tsun ai, Ache ni a lam hpe Finland mungdan na gumsan magam tai lai wa sai Martti Ahtisaari ngu wa shi tsun ai shaloi shi motto langai lang ai. Hpa baw rai ta nga yang, "Nothing is agree until everything is agree." အရာရာတိုင်းကို သဘောတူပြီးသည်အထိ ဘာကိုမှ